Ya te dije, solo tienes 3 días para hacer esa firma, si no, se va a cancelar todo el trato, ¿ok? Perfecto, nos vemos en 3 días. Oye, Iván, ¿no fuiste un poco agresivo con ese cliente? Mira, sí, realmente no es mi estilo favorito, pero déjame comentarte, he estado leyendo un libro que se llama Vendedores Perros, donde explica las diferentes formas de vender y lo cataloga con diferentes perros. Esta estrategia de la venta agresiva prácticamente lo que haces es ser muy agresivo con ese cliente que se está tardando mucho, que no le está dando el interés, que siente que tiene todas las libertades y todo el tiempo del mundo para que simplemente puedas llegar a ese cierre o esa venta que tanto te interesa. Y prácticamente esto es solo un ejemplo de muchos libros que he leído, entonces quiero compartirte más información para que tengas mejores tácticas de venta o mejores tácticas sociales para que las puedas aplicar día con día. Y si te interesa hacer un futuro financiero, escríbeme.